Di sebuah hutan yang hijau dan asri, tinggallah seekor kura-kura bernama Cora. Cora merasa dirinya adalah hewan paling istimewa karena memiliki tempurung yang keras dan berkilau. Setiap pagi, ia akan pergi ke tepi kolam yang jernih hanya untuk mengagumi bayangannya sendiri di air. Lihatlah betapa gagahnya aku, gumam Cora dengan penuh rasa bangga. Hopi si katak kecil melompat mendekati kolam. Ia ingin menyapa Cora dengan ramah. Namun, Cora justru memalingkan wajahnya. "Hopi, jangan terlalu dekat denganku," ujar Cora angkuh. "Kulitmu yang lembab dan berbintik itu bisa mengotori tempurungku yang indah dan bersih ini. Kamu tidak sekeren aku." Tak lama kemudian, seekor burung bangau bernama Zafi mendarat dengan anggun di dekat mereka. Zafi bercerita tentang betapa indahnya pemandangan hutan jika dilihat dari atas awan. Mendengar itu, Cora merasa iri. Ia tidak mau kalah. "Aku juga ingin ke sana. Aku yakin aku bisa terbang lebih tinggi dari siapapun jika aku mau," seru Cora. Zafi merasa kasihan sekaligus ingin memberi pelajaran pada Cora. Ia menemukan sebatang kayu yang cukup kuat di tanah. "Baiklah Cora, aku bisa membawamu terbang. Gigitlah bagian tengah kayu ini dengan kuat," kata Zafi. "Tapi ingat, kau tidak boleh membuka mulutmu sedikit pun selama kita berada di udara." Cora pun menggigit kayu itu sekuat tenaga. Zafi mulai mengepakkan sayapnya yang lebar. Perlahan tapi pasti, tubuh Cora terangkat dari permukaan tanah. Cora merasa sangat senang. Ini adalah pertama kalinya ia merasakan angin berembus di bawah perutnya. Mereka mulai terbang tinggi melewati puncak pepohonan. Di sebuah dahan pohon yang tinggi, Miko si monyet sedang asyik memakan pisang. Ia sangat terkejut melihat seekor kura-kura bisa terbang melewati dahannya. "Wah, lihat itu! Kura-kura terbang!" teriak Miko dengan penuh kekaguman. Cora yang melihat Miko merasa sangat bangga, dan ingin sekali dipuji lebih banyak lagi. Semakin tinggi mereka terbang, pemandangan di bawah terlihat semakin kecil. Cora merasa dirinya sudah menjadi raja di angkasa. Ia lupa akan pesan Zafi. Ia ingin sekali memberitahu seluruh hutan betapa hebatnya dia sekarang. Ia merasa bahwa semua hewan harus tunduk melihat keberhasilannya terbang di langit. Akhirnya, Cora tidak tahan lagi untuk menyombongkan diri. Ia ingin berteriak sekeras mungkin, agar semua hewan mendengarnya. "Lihatlah aku! Aku adalah kura-kura paling hebat yang pernah ada!" teriak Cora dengan lantang. Namun, saat ia membuka mulutnya untuk bicara, kayu yang digigitnya pun terlepas. Tubuh Cora langsung meluncur jatuh dengan sangat cepat. Ia berputar-putar di udara, mencoba menggerakkan kakinya seolah-olah bisa terbang sendiri. Tapi tentu saja, kura-kura tidak punya sayap. "Tolong, tolong aku!" teriaknya ketakutan sambil melihat tanah yang semakin mendekat di bawah sana. BRUK. Cora mendarat tepat di atas tumpukan lumpur yang sangat tebal dan empuk di tepi kolam. Seluruh tubuhnya kini tertutup lumpur hitam yang kotor. Zafi segera mendarat di sampingnya dengan wajah yang penuh kekhawatiran namun juga merasa sedih karena Cora tidak mendengarkan peringatannya. Hopi si katak kecil datang mendekat. Cora melihat Hopi, lalu melihat bayangannya sendiri yang kini penuh lumpur. Tidak ada lagi tempurung yang mengkilap. "Maafkan aku teman-teman," bisik Cora dengan pelan. "Aku sadar bahwa kesombongan hanya akan membuatku celaka. Seharusnya aku menghargai apa yang aku miliki."